Ingot panumpahion ni Debata. Ende sian si David. Sai tong do huhaposi Jahowa, jadi dipaeleng Ibana dirina tu ahu, jala ditangihon alualungku. Jala dienet ahu tu ginjang sian godung halonongan, sian dore na pilhot, jala dipajongjong tontu tu atas ni dolok batu, marsihohot langkalangkangku dibahen. Dung i dilehon muse ende na imbaru tu bagasan pamanganku, pujipujian tu Debatanta. Lan do na marnidasa, gabe mabiar nasida, jala marhaposan tu Jahowa. Martua ma baoa na mambahen Jahowa haposanna, jala na so olo mambalik paihuthon siginjang roha i angka na paulaula gabus. Torop do angka halongangan dohot sangkapsangkap dibahen Ho humongkop hami, ale Jahowa Debatangku, ndang tarpajojor tu Ho. Nang pe nang baritahononku jala paboaonku, ndang tarpajojor tahe dibahen toropna. Ndang lomo roham di pelean sipotongon dohot sipanganon. Ditura Ho pinggol huduansa, ndang dipangido Ho pelean situtungon dohot pardosaon. Jadi ningku ma, ida ma, nunga ro amboan buku na sinurat taringot tu ahu. Dipangido rohangku do patupahon lomo ni roham, ale Debatangku, jala diparsitongaan ni rohangku do patikmi. Hubaritahon do hatigoran di luhutan na bolon i. Ida ma, ndang hututup bibirhu, diboto Ho do i, ale Jahowa. Ndang hutabunihon hatigoranmu di bagasan rohangku, sai hupaboaboa do hasintonganmu dohot hatuaonmi, ndang huhaporso asi ni roham dohot habonaranmi tu luhutan na bolon. Tangiang mangido haluaon. Ho ale Jahowa, sai unang polpol angka asi ni roham sian ahu, denggan basam dohot habonaranmi ma mangaramoti ahu tongtong. Ai tuk do humaliang ahu angka parsorion, maradu so habilangan, disoro angka dosangku do ahu, gabe so malo ahu marnida, tumorop angka i sian obuk ni ulungku jala diparsitadingi rohangku do ahu. Sai lomo ma roham, ale Jahowa, paluahon ahu, hapogani ma, ale Jahowa, mangurupi ahu. Ingkon maila nian jala murak sude angka na parburuburu hosangku laho maniaphon nian. Ingkon sumurut tu pudi jala murak nian angka na manghalomohon hinamagongki. Ingkon tarhatotong nian nasida ala ni haurahon nasida i, angka na mandok tu ahu, ebai, ebai. Ingkon marolopolop nian jala marlas ni roha di bagasan Ho sude angka na mangalului Ho. Ingkon tongtong ma dohonon ni angka na mangkaholongi hatuaonmi, timbul do Jahowa. Ndang olpe jala pogos, Tuhan i do sumarihon ahu. Ho do pangurupingku dohot sipalua ahu. Ale Debatangku, sai unang pabenda. Amen. Mauliate ma di Tuhan. Syalom.